Моаршал да шун, хьамсара мехкахой, эфире я таханара «Эздел» яха программа. Тахан вай хьадергда кхыча къаман нахаца леладе доагӀача эздела гӀулакха лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Далинаькъан Ахьмад. Марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Ахьмад, вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, тӀехьале беркате йолаш хилда. Хьалха денз эздел а, гӀулакх а, нахаца хила езаш йола юкъмоттиг а вайна боккхагӀчар белгалъяьха, хьалхадаьха, деррига а вайна дайза деце, дукха дола хӀама вайга хьакхаьча да тахан. ТӀаккха из хӀама кхоана дӀадахьа дезар а, из леладе дезар а, вай да, вайна тӀехьа тӀабоагӀараш да. ТӀаккха, Ахьмад, миччахьа арахьа вай нийсденна дале а, вайцига хьабаьхка хьаьший бале а кхыча къаман нах, царца вай леладеш дола гӀулакх, царга вай дӀахьокхаш дола эздел, цун боарам, укхаза вӀашта юкъе хулачул а кхы а лакхагӀа хургболаш, цхьа хӀаман дукха вай терко е езаш, къаман хӀама Ӏа кхыча къаман сагага дӀахьекхача, шоаш болча метте цӀабахача, цу метте дувцаргда ма дий цар, цига доаржадергда ма дий цар. Цу гӀулакха уйла еш, из болх хьабе, из гӀулакх дӀахьокха сутара долаш хила деза вай хӀаравар. Де, из эздел яха хӀама, адам, вай ГӀалгӀай мехка къаьстта белгалдаь ма дий из, хиннад массахана вай даьша вайна хьаденна, вай хьалха дӀаяхача поколенес. Цу эзделаца царна дукха сий даьнна къонахий ба вай, дика къонахий, из бӀаргадайта хоза гӀулакх. ХӀанз вай яхача тайпара из бӀаргадайта а, из дӀагойта а вайга цар хьаденнад. Вай цу эзделаца хуле, вай дӀагойта вайга хургда из. ТӀаккха вай мехка хьабаьхка болаш бола нах. ХӀанз дукха паччахьалкхенаш, дукха регионаш ма йий вайна. ГӀалгӀай мехка дар тхо, Ингушети дар тхо аьнна, царга дӀаала хургдолаш дола оагӀув, хоза йола оагӀув, эздел, цунна еш йола внимани яр, цунна лерхӀам бар цу хьавенача сага, турист из вале, балха гӀулакха из вена вале, нагахь хьовзам хинна наькъа тӀа из латташ вале, масса оагӀорахьа, цу арахьарча сагага, кхыча къаман сагага особенно, хозача гӀулакхаца вай моттиг йича, кхоана вай къам дезалу, цунна дезалу, цо къамаьл дӀадечарна дезалу, иштта вар со, цига хиннавар со. ЧӀоагӀа гӀулакхаца нах ба уж, аьле, дӀадода из хӀама. ТӀаккха вай даьша вай дӀадаьста къам да вай дар тахан. Тахан вай майрра гӀалгӀай да тхо а долаш, дӀаоалаш да-кх вай. Цар хьаденача эздела бахьанца да из. Тахан вай дӀахо дӀадахьа дезаш, вай вайгара бӀаргадайта дезаш. Уж кхыча къаман нах бар аьнна, Ӏа яхача тайпара, уж бита йиш яц, кхыча къаманчарца царна вай леладечул чӀоагӀа леладе дезар аьнна хет сона эздел. Вай масал да из, вай дӀагойта дезаш. Цунца царна, цу эзделаца ма дий масса дола хӀама, денал цунца да, хьаькъал цунца да, гӀулакх цунца да. Из эздел яха хӀама ше цхьаь вале а леладе аьнна да-кх из. БоккхийчарӀ хьаяхаш дар из. Хье цхьаь хьайца саг ца хилча, эзделаца хила веза хьо. Уж цар лерхӀам бе беза, царца царна чӀоагӀа хьожаш, гӀулакх лоацаш, хозагӀа дола гӀулакх бӀаргадайташ. Иштта хила деза аьнна хет сона. Ахьмад, дукха къамаш ма дий укх дунен тӀа дахаш. ХӀара къам ший-ший Ӏадат долаш, ший-ший оамал йолаш, цаӀ вокхунна тара доацаш. ТӀаккха вайна вай къаман хӀама хоза хет, вай цох даша а даш, вай из леладу, леладе дезаш да, леладе хьакъ да. ХӀаьта арахьа вай нийсделча, Ахьмад, цар леладеш дола хӀама, царна духьале ца еш, царна новкъарле ца еш, шун Ӏадат да ер вай яхац, цар хӀама вай хьаэца деза яхац, вайна из дезаш дац. ХӀаьта хье арахьа нийсвенна, Ӏеха йоаккхаш йолча юкъа, бутт бале, шу дале, дешара гӀулакха, балха гӀулакха дӀа-хьа ара ма доалий вай. Из хӀама лорадеш, из хӀама белгалдоаккхаш, зӀамагӀчарна из дӀаоалаш, вайх во цӀи ма яккхийталаш, воча цӀерца вай хьамадайталаш, аьнна, из хьехам совбоаккхаш, из моттиг лелае еза вай. Даьвнар, арахьа лийнав со, арахьа хиннав со болх беш, гӀазкхашта юкъе, дукха гӀазкхашта юкъе со цаӀ мара вайнаьха саг воацаш. Ламаз де дезаш а, марха кхаба дезаш моттигаш ма нийслой. Из царга хьона, хӀанз оаха иштта да, оаш иштта дац аьнна доацаш. Сай марха кхоабаш, даьвна, аз марха кхоабалга ховш бар уж гӀазкхий. ДӀа хьамеара моттиге лоралора уж сох. Боккхий гӀазкхий бар уж, чӀоагӀа царех тамаш даь юра аз. Ай, со марха ма дий, командировка тхо дахача, шоай болх бе оаш. У меня пост, аз аьлча, да ладно, вечером все вместе, аьле. ДӀа гӀала уж воацарг юстара ваьле мара, сона гургвоацаш мара из хӀама дацар. ЛоархӀам хилар да. ЛерхӀам хилар да. Иззал цар лерхӀам хьабеш хилча, шун дар цхьаккха дац, е тха дар нийса да ца яхаш, ший никъ лелабе беза, ше миччахьа вале, Сибре вале, гӀазкхашта юкъе вале, ший парзаш, ший хӀамаш кхоачашде деза цо, шийна Дала тӀадехкад. Но цар дар ӀотӀаде йиш яц. Царна демонстративно из хӀама леладе дезац, из хьога леладе мича йоагӀа. ТӀаккха цу моттигашкара, цига дӀаваха хьо волча хана, хьачуваьлча хьагӀаттар хӀанз васхаш аз болх беш а, воккхий, сол дукха боккхагӀа хургболаш, 15 шу, 20 шу воккха хургболаш бар со, болх бе гӀазкхий. Со хьагӀоттараш хьачубаьлча. ЧӀоагӀа тамашийна хетар царна. ХӀана гӀетт аьле, эхь, цхьанне яр сога иштта, Олег Алексеевич яхаш вар из, чӀоагӀа грамота, обкомашка болх бе гӀазкхий вар из. Не надо вскакивать, Ахмед, чё ты вскакиваешь? Да я не вскакиваю, я стою, это уважение к старшему. И вообще, даже если не старший, если он заходит кто-то, мы сидим, мы должны встать, приветствуя заходящего. Иштта дий, къамаьл дора оаха, тӀаккха хӀамаш чӀоагӀа дезалора царна. Из дӀа устадаь лоравалар чӀоагӀа къердар цар из. Эздел дар. ТӀаккха дас аьннар закон да тхона яхача, цунах чӀоагӀа тесбола, ма дика хӀамаш дахаш. Цхьан гӀазкхечо аьлар сога: чтобы сохранить нашу нацию, аьлар иштта, нам нужна вера ислама. ЦӀенбакъ да цо алар. ТӀаккха аз, меня заинтересовало это, хӀана яхар аз аьлча. Деррига молодёжь метта лелае цо, лерхӀам байта цо, эздел леладайта цо, гӀулакхаш Ӏа жийнад а шо аьлар, шоайла шо укхаза вайнах вӀашагӀкхийтача, оаш шоай леладеш гӀулакхаца, чӀоагӀа дика Ӏадаташ да шун аьле, иштта оалар. Цудухьа арахьа вале, мичахьа вале, хьай леладе деза, но царчох царца лерхӀам хила беза. Царца лерхӀам беш, цхьанне саго мичахьа из ма леладе. ХӀанз аэропорте хьо вале, вокзале хьо вале, мичахьа хьо, заведене хьо вале, ламаз де моттиг, Ӏа хьалахача цхьаккха саго хьона препятствие еш, хьай шортига ламаз де дӀавахача йолаш ва. ТӀаккха оаш хӀана дац яхаш мичай царга? Ясно. Вай дар навязывать де езац вай. Низа каш дехкаш. Низа каш дехкаш. Ну, вай дӀагайтача, вай хьадеш дола ламаз гайтача, вай кхоаб марха гайтача, вай эцаш дола ламаз, цу хӀаман царна, масса дола хӀама зув цар, тӀаккха хьаэца тарлу цар из. Навязывать ца деш, бӀаргадайташ цхьа масал луш. Иштта лерхӀам хилча бакъ ба, арахьа вале ба, вайцига хьавенар хӀаьта вета хила ма везий. Ахьмад, наьха уйла а, царна хеташ дола хӀама баш-баш хул. ХӀанз масала сайга хаьттача, сона вай къаман дукхагӀа мел йолча оамалаш хоза хет, дика хет, лоархӀам ба, гаргало лархӀар да, дуккха дика хӀамаш да. ХӀаьта цхьавола саг хул, арахьа дӀа а ваха, кхыча паччахьалкхе воде, цхьаккха хӀама, керда хӀама дезац вайна. Вай хӀама деррига тоъаргда вайна аьнна, из уйла йолаш хул. ХӀаьта миччахьа нийсвенна вале, Аргентине хьо вале, Европе вале, дика хӀама, хоза долаш дола хӀама, вай къаманца тоам болаш, дӀаоттаде йиш йолаш дола хӀама, миччахьара хьадеча хоза ма дий, тоам болаш ма дий. ХӀаьта цхьавола саг хул миччахьа ше нийсвелча, моллагӀа вайна ца эше, дезе, хьацӀаде, укхаза из дӀа-хьа доаржаде гӀерташ. Дика даре, хоза даре, мегаргдолаш дола хӀама хьа а дахьаш, мегаргдоацар дӀа а тотташ, вӀаший дагадоаллаш вай хилча, дуккха дикагӀа долаш, хоза йола оагӀув из яц вайна. Де, Адам, вай даже хӀанз дунен доазув ма дий Ӏодувцар. Юрта а тӀехьа, кхыча юрта хьо дӀавахача, арахьара хӀамаш хьаьша ма кхахьалаш оалар боккхийчар. Арахьара хӀамаш хьаьша ма кхахьалаш оалар. ГӀалат ма далаш оалар. Из фуд, цига мегаш дале, хьо вуш ца мегаш хила тарлу из. Юрта из хилча, дунен хьо арахьа миччахьа яхача тайпара, мел гаьна доазон хьо дӀаваха вале, сага ховргда ма дий из, вай къаман тоам беш да, мегаш да, дужа долаш да, тӀаккха цунга хьежжа мара, уж хӀамаш хьаьша кхахьа йиш яц, хӀана аьлча вай дар эздий къам да, бусалба нах да, вайна ца тарлуш, царна мега мегаш, вайна ца мегаш да. ТӀаккха уж мо хӀамаш хьажа вай хьашт деча, вай адам кегалу. Из подражать де аьнна цхьадола хӀамаш хул вай. Да, Европан хӀаман тара дерза современный хила. Вай цунах современный хургдац, вай культура йоаергья, вай Ӏадаташ доадергда, вай къаман духар мара цох хьабала пайда бац. Цудухьа вайга хьежжа, вайна дезар, вайга товдар малагӀа да вайна Ӏадала уллаш ма дий, наглядно, вай даьша леладаьр. Цунца дужаш дале, цунца тарлуш дале, цунца из мегаргда аьнна хеташ хуле, тӀаккха ший болх ба цун. Даьла гӀаш де болх бар цар аьнна. Ахьмад, кӀезига ха юкъ яьккхача, цу хано хьаюкъаргда ма дий, из къаман деза дезаш дӀатӀаэцаш да е дац? Да, бакъ да из, бакъ да. ХӀанз из эздел дий, Адам, из эздел Башир яхаш вар тха Ӏадал-Мажида воӀ, Долгиев, филолог вар из, дукха хана денз цхьа, несколько высших образований, чӀоагӀа истори хӀама дика кхетадеш, вайнаьха гӀулакх леладеш вар из. Цу хана цо оалар, это где-то 80-й год, 82-й год. Эздел аьле, да, оалаш да-кх вай. Эздел. Взвешенно, да, эздел. Цу хана дукха хӀама цо дувцар цо. Вайнаьха Ӏадала чӀоагӀа цхьа хоза из дувцар цо. Потом потихоньку, да, Ӏийса, цар къамаьлаш деш, более, что доходчиво наха из эздел яхар. Дош дӀааьлча долаш ма шит, из дукха хӀама дийцан, чулоацам чӀоагӀа бий эздели. Цунца хьо вай шиъ дӀаводаш хилча, хьо сол воккхагӀа вале, хьол кӀезига цхьа гӀа тӀехьа этта, хьона нийса уллув воацаш дӀавахар. Ӏа хайна вагӀача метташка вагӀар, Ӏахар мишта да, хьагӀаттар мишта да, хӀама дуаш дале, хӀама даар мишта да, цхьа геттара гӀорваьнна велавалар, цхьа цӀогӀа детташ иштта. Аркъал ухаш велавалар. Аркъал ухаш велавалар. Масса долча хӀамана цун чулоацам ба цун. Массанахьа из эздел хила дезаш да-кх. Йистхиларца. ТӀаккха велавенна, елаенна юхь хилар-м, из беркате лаьрхӀа ма дий, но цхьа къач ухаш, Ӏа яхача тайпара аркъал ухаш велавалар, из маӀа сага хӀаьта тохаш дац. ТӀаккха да никъ битар. ХӀанз зувш уж хӀамаш, хьалхагӀа-м бокъонца как будто перегородили, саг хьавоагӀаш, воккха саг бӀаргавайча. Уже всё, барьер яр из. Воккха саг хьавоагӀа, цун никъ ца хоадабар. Нагахьа санна хьо Ӏохайна наӀарга вагӀе, из воккха саг хьавоагӀа, хьагӀаттар. Да, наькъа тӀа дукха нийсденнад уж хӀамаш, юрта хьанехк мича вах яхача, иштта кулгаш дӀа-хьа йийкъа, вах, хьалвах аьле, дӀавахийта. Из дӀа ца вахийтар, цунца накъаваьккха, дӀатӀавигар. Дукха хӀама доагӀа цу эзделца чу. Хьай цӀагӀара доагӀа, хьай дезалцара доагӀа, хьай фусаме. Цигара хьадоладала дезаш ма. Цигара хьо цӀа эзделца веце, цӀа хьоца эздел деце, наха юкъе хургдац хьа из, мехка юкъе хургдац, арахьа хӀаьта хургдац. ХӀанз да нийсвеннав со дуккхаза, Москвера дӀахо районе дӀаводаш, иштта общественный транспорт нийсвеннав со. ТӀаккха воккха саг хьачуваьлча, из тӀормиш долаш вале, могаш воацаш вале, хьагӀатте, 180-200 километр стоит машинаца дӀавахав со, автобусаца. Из воккха саг Ӏохайте. ТӀаккха цига из мо дола хӀама вай кагийча наха из ловргдар сона ала. Цу арахьа цар уж гӀулакхаш цар бӀаргадайтача, кхоана малув хьо, фуд хьо яхаш, гӀалгӀа ва яхаш, да, иштта дар, иштта дар аьле, чӀоагӀа вай къаман плюс йолаш, вай сий хьалдоалаш хӀама да из. ТӀаккха вай во гӀулакх гуш дайтача, цу вай во гӀулакх гуш даьлтача сага в его лице вай къам уже не то. ТӀаккха цо дӀахо дӀахьу из. Иштта бар уж, из хӀама дар цар, из гӀалат дар цар аьле. Вай воаш хьаяь ганз я-кх из, вайнаьха меттала аьлча, вайна езаш яр. Вай эзделца, вай гӀулакхаца, вай баьча лерхӀамца. Кераста вар аьнна, кхыча къаман вар аьнна, цхьа гӀазкхий меттала аьлча, цхьа пренебрегать деш хила йиш яц. ТӀаккха дийшача наха йоах, во дар, дика дар шаккхе хьахержа йиш йолаш ва хьо. ТӀаккха цу дикачарна юкъера дар хьажа гӀерта веза саг. ЛоӀам ба-кх хьона. Хьай лоӀам ба-кх хьона, хьахержар да-кх хьона тахан. ТӀаккха хьахержа шортта дика дар долаш, из во дар мишта хозаргда из. Нийсархошта юкъе, хӀанз кагий нах тхо долча хана, тхо зӀамагӀа долча хана, оаха тхоашта юкъе белгалвора цхьа эзделца вола саг. Тхоай кара хӀама доацаш. Хул, хул из ма. Он обязывал нас уважать его, хӀана аьлча ший гӀулакхаца, ший хоза гӀулакхаца. А хоза гӀулакх дӀабӀаргадайтача, мел хьо ца везаш саг вале а, хьо из хоза гӀулакх мара леладергдац цо. Ӏа дӀагайтта гӀулакх дий, кизга мо да-кх из хӀама. Хоза гӀулакх Ӏа дӀагайте, хоза гӀулакх хургда хьоца, цунца тӀехьа тӀабоагӀачарна гургда, хьа тӀехьа боаллачарна, масса долчарна на обозрение да из хоза гӀулакх, зув из чӀоагӀа. Е гӀалат даьлча, Ӏа яхача тайпара гӀалат цох дӀадода, тӀаккха из дӀадаккха чӀоагӀа хала хул. А тхьовра аз ма аллара, вай гӀалгӀай къам эггара керте латтар из эздел хиларах. Цу эзделца из дӀахо мел дар вай яхаш дар. Цунца бувзам болаш ма дий из, денал хилар, хьаькъал хилар, массадарг. Цудухьа из эздел хиларах вай къам сий долаш хьаденад. Дика къонахий ма хиннабий, шортта дӀабувца болаш ма бий уж. Цар хьадаьккха сий тахан вай, майрра ма ингуши яхаш хьадоагӀа вай. Ну, вай дӀахо вай кагийча нахаца вож а, из болх вай дӀахо дӀа ца хьой, кӀезига хӀама гӀелдалар кхерам ба. Цудухьа амар деш, нахьи деш, вай тарлучох. Ер иштта да шоана, ер хӀу цӀагӀара дезал къаьстта, хӀанз тхоай дӀавахача куст деце, безаш зӀамига ма да уж, дале деце, никъ ма хоадабелаш, воккха саг хьавоагӀача хана никъ ма хоадабелаш. ЦӀагӀа саг хьачуваьлча, хьагӀовтта деза шоана, уж хӀамаш дувц аз. ХӀана аьлча хӀанз Ӏа царна привиться дича, кхоана ховргда мичад царна из. Тахан ца даьр кхоана тӀехьа даса ма хулий цхьа. ТӀехьа даса хул, тӀаккха дӀаӀомаде хала хул цунна из. Нийсвенна хьаур отта веза. Нийсвенна ур ца эттача-м, къонахчоа эхь да саг хьачуваьлча, да, иштта хьалъайвалар яхар, вайна доагӀаш дац из. Нийсвенна хьаур этта, ма воккхагӀа вале, из ма ваккхар. ХӀанз цхьа тийсалу-кх вайна хьалбаьхке, гӀазкхий нах хул-кх укхаза, проверяющий хул, вешта хул. Цунна из ма гӀе. ХӀанз из цунна ма гӀе, елла йоагӀаш я из, хӀана аьлча хьаьша ва из. Из Ӏа цунна ма гӀе дӀаеннай аьнна, Ӏа цунга цхьаккха хӀама хьадовш моттиг яц, но он видит, ший неж йола внимание, ший беш бола лерхӀам, Даьллахь, со кхыча къаман волаш а, со шоай къаман воацаш а, е гӀулакх лаьцар соца акхар аьле, цо дӀа а лоац из, дӀа а дувц цо из. Цунца хьадоагӀа эздел да къам, эздий къам да аьле, иштта хьадоагӀа из. Ахьмад, тхьовра Ӏа ма хьадир из эздел яха дош, цун чулоацам а, цун юкъе чудоагӀаш дола хӀамаш мел дукха да. ЛоархӀам а, сий деш хилар а, боккхийча наьха, зӀамагӀчарца къахетаме хилар а, дукха да-кх уж доакъош. ХӀаьта цу эздело, цу эздела боарамо дӀадехаш вайгара хӀамаш да-кх, бокъонаш я-кх. ТӀаккха вай моллагӀа хӀама мегаргдар ер-м, ер даьдар аьнна хӀама дергдацар, ер доккха хӀама дацар аьнна. Тахан Ӏа кӀезига хӀама чакхдаьлча, кхоана кхы а доккха дола хӀама чакхдаьлча, эхь кхетар дӀадаьлча, бехк кхетар дӀадаьлча, сайна лайнар аз хьадергда-кх, со деррига ховш ва-кх аьнна сага хетаделча, тӀаккха болх ийша ма хулий. ТӀаккха цу тайпара саг, воккхагӀа волаш вола саг цу тайпара хилча, зӀамагӀбараш цунна бӀарга ма хьежий. ТӀаккха шийна бӀаргагур, шийна хезар дӀа ма лоаций беро. ТӀаккха цох воккхачо: «Даь, ер аз де йиш ма яц, сона бӀарахьежараш бераш ма да, кхоана ер хӀама харцдаьлча, е бераш хьалкхийча кхоана, хӀана дераш иштта?» аьнна, ала йиш хургьяц цо, ала бокъо хургьяц цо аьнна, цох уйла е езий кӀезига хан чу кхаьча саго. Даьла, чӀоагӀа чулоацам болаш къамаьл да Ӏа дер. Из да, действительно. ДӀа цӀагӀара дас-нанас цу дезала хьехар дӀаде йиш яц, цар шоайгара из моттиг дӀа ца яйтача. ТӀаккха хӀанз Ӏа яхача тайпара, пример, масал да-кх из. Ӏайха дӀахьийха гӀулакх мара хьадеха йиш мичай хьогара? Хьай дезалгара яц, хьай кхоачашхочаргара яц. ТӀаккха дӀа мегаргдар яхар дий, из чӀоагӀа ларде дезаш хӀама да. ЗӀамига мара мичад ер аьнна. КӀезига дале, доккха дале, из цу эзделацара, цу лерхӀамцара дола хӀама царна, замечани еш, цунах гӀалат дар хьагучадоаккхаш, ер иштта да шун, ер иштта хила йиш яц аьнна, дӀа ца оалаш хилча, цу тӀа Ӏа яхача тайпара дукха ӀотӀакхеташ, ӀотӀакхеташ, саг дӀа мукъавоал. ТӀаккха цунах хьона оагӀув озац цо, из хьакхашта воал из цу хӀаманца, цкъа гучадаьлча гӀалат, шоллагӀа деча хана атта ду цо из. ДӀа мел лу из. ДӀа мел лу из. Цкъа из гӀалат ма динге, Ӏа цунах чӀоагӀа серьёзно хьона, Ӏа гӀалат лаьрхӀа, цо Ӏа цунга къамаьл деш, тӀаккха юха тӀехьа лоралу из цох. Ну, Ӏа цига чу талмас тӀа из дитача, тӀаккха паргӀата хул из цох. Даьла, ер ма зал чӀоагӀа хӀама хиннадац аьле хеталу цунна. Цунах вай дӀагайтар дий, из вай дезал хургда аьнна хет цунна, вай дӀагайтар. Да, саг вац цо, цхьа сай дезалца ва-кх со аьле, цхьа паргӀата хул-кх вай алара, дош алара, велавалара, цхьа хьакхашта. Из масса дола хӀама цу бераша впитывать ма дой из, цар кхета ма дой из. Тхан тхай дас, тхай даь-вежараш, тхай тайпан наха, боккхагӀчар леладаь хӀамаш хьадага ухаш, сона чӀоагӀа пайда баьб царех. ХӀанз зӀамига вар аьле, цар цхьа хӀама чӀоагӀа дика дар цар. Цхьа охца боацаш дий, хана зӀамига вале, хьавел укхаза аьле, хӀаранеца къаьстта цун терко е, фу деш ва хьо, мишта да хьа гӀулакх, деший Ӏа, харцахьа вий хьо, иштта къамаьл дора цар. ТӀаккха воккха ва-кх со, Даьла, ер бер ма дий аьле, терко е боацаш хилацар уж. ТӀаккха цунна из, тӀаккха доккха хӀама хетар тхона. Цар из къамаьл дича, тӀаккха из хӀанз тхьа школе хиннавий хьо, дийшадий Ӏа, оценка яьккхайий Ӏа, фу даьд Ӏа, мала даьд Ӏа хатташ, тӀаккха уже ты чувствовал ответственность, Даьла, кхоана хоаттаргда-кх укхо аьле хетар. Хьай цӀагӀарчул совдар да хьона из. Кхетаргболаш, из хӀама хьаэцаргдолаш я вай молодёжь. ДукхагӀбараш-м, алхьамдулиллахӀ, де дика, сайре дика ювцар, хьал ма вала алар, хьалъайвалар дохк кегий наха, в основном дохк. Ахьмад, вай программа йилла чакхъяла гаргагӀа хьай, вайна укхаза хьавара, программе дакъа лацара Даьла раьза хилва. Болх Дала беркате болба шун, Даьла раьза хилва. Мехкахой, цу тӀа хьерза йоагӀа программа, шоана баркал ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.